La mañana, 36 minutos. Ha'e omoĩ umi tema ogustavéva la héntepe ja opreparapaitéva avei. España oñorairõ será apenas ohasa ñandéko jaikuaa pe Paraguáindi oĩ jave por suerte, por lotería ja'e chupe ñanegana. Mboy piko dos penal, otro penal, omoakãrasy lo mitãme apenas ko ohasa. Entonces piko la Paraguái mba'e ohasa rire ikampeõva va'erãmo'ã ñande ajépa. Pero osufri, osufri ikatu hag̃ua los dos mejores niko og̃uahẽ finalpe ajépa, Italia, España ha noñentregái Italia, España heredero ko segundo centenario ñamoñepyrũvo ñane retãme. Felicidades a todos los españoles, a los representantes de la lengua española ko ñane retãme ha Américape jaguerekóva. Muchas felicidades chupekuéra. Mili, mba'épa ereko che irũ? Buen día chupe g̃uarã jo'a. Buen día mbo'ehára, buen día umi ñande rechaharakuéra ha ñane renduharakuérape oĩ hína ko ñane retãpýre. España, la Roja, la Furia, campeón, primera vez en la historia osẽ. Éxito total del SNT Cerro Corá, ha'éva hína Tangambyry porundy Canal 9 omog̃uahẽva pene tapỹime. Ogana España 1 a 0 ha primera vez en la historia osẽ campeón del mundo. Jahechamína ko material peteĩ purory porã osẽ jave campeón La Furia. He'íma lo mitã ogana rire Paraguái España-pe oha'ãmo'ãkuri final. Hendive jey mbo'ehára. Gracias, Mili. Ha Mili avei ijuku'apa, omba'apo de día y de noche, opáma la mundial, JJ, ha Salvador Ícar umíva, ha SNT kóicha líder ko mba'e ko'ápe oho tenonde gotyo ha ogueru ñandéve opavetévape g̃uarã paraguayokuéra extranjero-pe g̃uarã upéicha ramo las señales. Bueno, péicha ñag̃uahẽ jahávo avei. Gracias, Mili. Gracias, Mili Aguilera. Upéi jaguereko jeýta hendie hi'ẽche la información deportiva de todos los deportes rehegua, 4 de la mañana, 39 minutos kay'uhápe. Ha ja, ja oĩma ñande diario. Ha upéi jaháta ñande pronóstico kuéra reheguáva. Peteĩ-teĩ jahechaukáta. Ikatúramo eñembojamína Cristóbal, erroda. No, Héctor, ródanteko che ha'e. Ha'éngo he'íta nde tehomie Ramón rendápe he'íta nde anína rentende vaíti la erroda ha'ese hína otra cosa. Bueno, ogosa la furia he'ívaicha ovivi lo mitã de enchapado en oro nimbora'e pe pe copa, eh? Ndaha'éi oro puro, pero oro puro rõguáicha lo mitã oñorairõ hese, eh? Popular. Bien, excelente. Otro, el mejor del mundo. Eh? Ha, Nafepe, ogueru ñande última hora avei, ág̃a upéi roichakavéta peẽme upéva. Ha upéi, ndaipói otro diario, ndoúi che ra'a Cristo hoy, eh? Herencia del pueblo guaraní, excelente. Eh, ñamombe'u upéicharamo la conquista espiritual, la conquista espiritual de los españoles, los jesuitas, franciscanos kuéra rehegua, las ruinas jesuíticas he'i ñande como un símbolo, eh, ko'ág̃a jaguerekóva ñane retãme al fútbol, la pelota. Peẽko peikuaákuri, eh, amombe'u peẽme, ápe che, che nondépenteko aero, aerodinámico najekora'e pe pelota, ajépa? Ha ndohayhúi umi, umi arquerokuéra porque las cualidades del futbolista he'i ñande, de, de py'oiséva avei bin he'i oho remoinge según nde cualidad, ajépa? Chanfleado he'i chupe lo mitã. Ko'ápe ndaipóri chanfleado. Ya, la perfecta redondez por computadora umi científico ojapo ha amo ipahápe nontendevéima mba'épa la oiko la arquerokuéra. Ha pe opy'oi atu opy'oi ápe ha oho chugui amoite. Ajépa? Pe arquero oñemombo ápe ha la pelota oho otro lado. Bueno, péicha memete ha oñeha'ãta he'i lo mitã Brasil-pe ojapo jey pe. este, amaña Akio akã rehe, ojejapose jey pe pelota pekõi he'i. Ajépa? Eh, upéva najekopami, aitykuamo'ã la che artesanía. Bueno, che ndachejuicio porãi che ko'ẽvo este día hína. Bueno, péva ha'e hína no mitã. Pero jaháta ti corte mimi ikatúramo. Corte comercial, jareko música paraguaya, jaleéta diario umíva rehegua ha Santo Tomás. Que sapy'aitemi Santo Tomás, heta saludo este día guereko ñaína. Ani? Ah, no, na Santo Tomás, nde, nde ujeieterei nde ne ko'ẽvo. Primer trago. De, aipo osapukáiva ndaha'éi las ánimas. Che gallo ipóra che ra'a. Pe ymáma lo mitã ápe ogallea hese. Sí, señor. Mamína. Che gallo pyahúpio, pea fantasma pea. Ah, póra che ra'a. Pe lo mismoite umíva he'i pe la rubia tata.